Кӗҫех Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар районне тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫул хута кайӗ. Паянхи куна ӗҫӗн 90 проценчӗ хатӗр тесе ҫирӗппӗнех калама пулать. Ҫула йӗркене кӗртме Чӑваш автодор тӑрӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар районне ҫыхӑнтаракан ҫула юсама кӑҫал июнь уйӑхӗнче тытӑннӑ. Унӑн тӑршшӗ 9 ҫухрӑм ытла. Юсав ӗҫне виҫҫе пайласа йӗркеленӗ. Паянхи куна ҫулӑн икӗ участокне йӗркене кӗртсе хута яма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Питӗ нумай автопавильонсем лартнӑ. Если автобусный движение, автобус ҫулӗ кайсан халӑха ҫӳремешкӗн чарӑнса кӗтсе илме павильонсем лартнӑ, автобусный павильонсем. Нумай тротуарсем тунӑ, тротуарсем. Куратпӑр Толикова ялӗнче, Толикова ялӗнче бордюрпа огородить туса тунӑ тротуарсем, шыв юххисем асфальтпа сарса тунӑ, мӗншӗн тесен ҫын пахчисене шыв кӗрсе ан кайтӑр тесе. Ҫавӑнпа та проектпа мӗн пӑхнӑ кунта, ҫав проект ӗҫӗсене веҫех туса пыратпӑр эпир кунта. Хальхи вӑхӑтра Кӑкшӑм юханшыв урлӑ выртакан кӗпере йӗркене кӗртнӗ. Ӑна пысӑк машинӑсене каҫса кайма сарлака тунӑ. Асфальта юхтарса каясран ятарлӑ шыв юххисем хатӗрленӗ. Паллах, ку ял халӑхӗшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Халӑха ҫӳремешкӗн. Мӗншӗн тесен кунта витӗр тухма ҫул-йӗр пулман паянхи куна. И ҫавӑнпа та ку ҫул пысӑк машинсене тата химпрома каякан опасный груз тепӗр ӗнтӗ ҫав груз машинӗсем ҫакӑнтан ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Ҫитес кунсенче такӑр ҫула хута ярӗҫ. Автомашина водителӗсем тулли кӑмӑлпа ҫӗнӗ асфальт тӑрӑх вӗҫтерсе ҫӳреме тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.